السلام عليكم. نكملوا التمارين ديالنا. اوبجيكتيف اهداف reconnaître l'imparfait يعني نتعرفوا على l'imparfait شنو هو savoir conjuguer les verbes du deuxième et du troisième groupe à l'imparfait ونعرفوا نصرفوا الافعال ديال المجموعه الثانيه والثالثه في هذا الزمن هذا اللي هو l'imparfait. je m'entraîne entoure les verbes du deuxième et du troisième groupe يعني غادي ندوروا على الافعال ديال المجموعه الثانيه والمجموعه الثالثه. صافي فين ما لقاو شي فيرب ديال دوزيام جروب ولا تروازيام جروب غادي ندوروا عليه. صافي هذا جو بارلي، هذا الانفينيتيف ديالو شنو هو بارلي او ار التالي يعني بروميي جروب يعني ما غاديش ندوروا عليه. نو شونتيون هذا لو فيرب شونتي حتى هو ديال البروميي جروب. il commençait هذا لو فيرب كومونسي حتى هو المجموعه الاولى. vous finissiez هذا سي لو فيرب فينير، هذا سي ان فيرب دو دوزيام جروب. شنو غنديروا له؟ غادي ندوروا عليه. tu mangeais هذا لو فيرب manger سي ان فيرب دو بروميي جروب. صافي نشوفوا المجموعه الثانيه. tu remplissais هذا لو فيرب remplir سي ان فيرب دو دوزيام جروب. باش عرفناه ان فيرب دو دوزيام جروب داكشي اللي دايرينه في القاعده كيتصرف بحال فينير ياك. tu finissais tu remplissais. Ça fait nous aimions هذا c'est le verbe aimer er à la fin c'est un verbe de premier groupe ما غاديش نحاديوه. il grandissait هذا c'est un verbe de deuxième groupe c'est le verbe grandir يعني يكبر. nous mettions هذا c'est le verbe mettre هذا c'est un verbe du troisième groupe ندوروا عليه. il atterrissait هذا le verbe atterrir c'est un verbe du deuxième groupe غادي ندوروا عليه. صافي je parlais là je partais c'est le verbe partir هذا c'est un verbe قلنا du troisième groupe غادي ندوروا عليه. elle partageait هذا c'est le verbe partager er c'est un verbe du premier groupe. tu pouvais c'est le verbe pouvoir tu pouvais il pouvait. Ça fait c'est un verbe du troisième groupe غادي ندوروا عليه. nous réfléchissions c'est le verbe réfléchir c'est un verbe du deuxième groupe هو كيتصرف لنا بحال finir. nous finissions nous réfléchissions. Ça fait هذا c'est un verbe du deuxième groupe تا هو ندوروا عليه. vous faisiez هذا c'est le verbe faire c'est un verbe du troisième groupe ندوروا عليه. صافي mais à l'imparfait les verbes des phrases suivantes هاد les verbes هادو غنديروهم في l'imparfait. vous venez d'arriver يعني وصلتوا الى الله وصلتوا. le verbe هذا هو اللي غادي نديروه في l'imparfait. هذا il est déjà à l'infinitif. vous شنو غادي نقولوا؟ vous veniez شنو غادي نديرو IEZ les terminaisons ديال l'imparfait. vous veniez d'arriver. صافي الجملة الثانية le peintre a choisi les couleurs les plus vives يعني الصباغ ولا الرسام le peintre a choisi les couleurs les plus vives يعني اختار الألوان الفاتحة اللي فيهم la vie vive يعني حيين يعني مفتوحين الألوان مفتوحة. le peintre a choisi le verbe هو choisir غادي نديروه في l'imparfait. صافي le peintre شنو غادي نديرو هذا c'est un verbe de deuxième groupe. choisi نصرفوه بحال finir. choisi c'est les terminaisons ديال il le peintre عندنا هو il كنديرو AIT. صافي les couleurs les plus vives يعني الفاتحة الألوان الفاتحة. tous les étés nous mettons des fleurs dans des pots يعني كل صيف كنديروا الورود في لي بو في المحابق ديالهم. صافي شنو لو فيرب عندنا هنايا هو nous mettons غادي نديروه à l'imparfait. tous les étés nous
les terminaisons ديال nous هي IONS. Nous mettions des fleurs. كيبان لكمش des fleurs dans des pots. les pots هما ديك المزهريات ديال اللي كنديرو فيهم الورود. Cette association a blanchi les murs de l'ancienne Médine. يعني هاد الشركة ولا هاد الجمعية l'association هي الجمعية a blanchi les murs de l'ancienne Médine. يعني صبغوا يعني الجدران ديال المدينة القديمة. صافي. Cette association ياك a blanchi, c'est le verbe blanchir. ياك c'est un verbe du deuxième groupe. غادي نديروه في l'imparfait. Cette association blanche نقولوا le verbe de deuxième groupe في l'imparfait blanchi comme finir blanchissait AIT. صافي. هذه troisième personne du singulier بحال نقولوا elle l'association elle blanchissait les murs de l'ancienne Médine. غتكملوا لا phrase ديالكم. صافي. Médine. Je m'évalue qu'elle complète les phrases avec un pronom sujet qui convient. هاد الجمل ما عندهمش لي pronoms احنا غادي نديروهم. صافي. écrivez une lettre. نشوفوا لي تيرمينيزون هما اللي غادي يحددوا لنا البرونون سوجي المناسب. écrivez AIT هذه لا troisième personne du singulier. تقدر تكون il يعني masculin يقدر يكون féminin. هو كتب الرسالة ولا هي كتبت الرسالة. صافي. غنديروهم بجوج. غنديروا لي دو شوا يعني بجوجهم راهم صحاح بحال il بحال elle. صافي. élargissez les allées du jardin. élargissez هو le verbe élargir يوسع. les allées الممرات du jardin ديال الحديقة. la même chose les terminaisons عندنا ديال la troisième personne du singulier. تقدر تكون il تقدر تكون elle بحال تقدر تكون une association ولا elle élargissait les allées du jardin ولا شي واحد غير une seule personne. صافي. حتى هي غادي نديرو اما il ولا elle. applaudissez les bénévoles يعني كيصفقوا على المتطوعين. applaudissez شنو لي تيرمينيزون عندنا AIENT. دونك سي لا troisième personne ديال البلوريال ديال الجمع. صافي. حتى هي تقدر تكون il تقدر تكون elle ديال البلوريال ولا ديال يعني ديال الفيمينا. مهم خصها تكون جمع عندها اس في التالي. voyons au loin le rivage يعني حنا كنشوفوا عن بعد لو ريفاج. لو ريفاج هو بحال كنقولوا البحيره ولا شنو. هنا عندنا لي تيرمينيزون قلنا voyons au loin le rivage يعني نحن نرى عن بعد الشط ولا الشاطئ ولا. صافي. voyons IONS يعني نو. صافي. لي تيرمينيزون هما اللي كيوريونا شنو هي لا بيرسون. ne pouvez pas faire mieux. هادي c'est une question. ne pouvez pas faire mieux le verbe pouvoir AIS كتكون عند جو كتكون عند tu. ياك كنقول je pouvais tu pouvais AIS. ولكن هنا c'est une question يعني حنا غادي نسولو شي واحد نقولوا له tu ne pouvais pas faire mieux يعني واش ما تقدرش دير احسن ما تقدرش دير ما احسن. ياك هنايا مي لي فيرب دي فراز سويفونت ا l'imparfait. هاد لي فراز نقلبوا على الافعال اللي فيهم ونديروهم في l'imparfait. les bénévoles fournissent des planches afin de construire des abris pour les oiseaux. يعني المتطوعين وفروا ولا وجدوا ولا يعني دي بلانش. لي بلانش هما الخشبات كبارين طوالين كنقولوا لهم لي بلانش afin de construire des abris pour les oiseaux باش يصايبوا باش يبنيو واحد بحال المخابئ ولا بحال لي زابغي يعني البيتات للطيور. صافي. فرا الفعل هنا عندنا هو fournissent. هذا لو فيرب fournir au présent حنا بغينا نديروه في l'imparfait. صافي. انا غادي نكتب لكم هنايا غير لو فيرب. صافي.
باش نربحوا شويه د الوقت وما يجيكمش الفيديو طويل، واصلا البلاصه ما غاديش تقدني. صافي انا ناخذ لكم لو فيرب ونصرفوا لكم في لامبارفي، وانتم ملي تبغيو تخدموا التمرين ديالكم راكم عارفين شنو غادي ديروا، تكتبوا لا فراز كومبليت. صافي لي بينيفول فورنيس دي بلانش افان دو كونستروير. قلنا لو فيرب هو فورنيس، غنديروا في لامبارفي شنو غادي يعطينا فورني سي. لي تيرمينيزون ديال troisième personne pluriel هي a i e n t. صافي الجمله الثانيه nous connaissons ces personnes qui aiment les animaux. حنا كنعرفوا هاد الاشخاص اللي كيبغيو الحيوانات. عندنا هنا دو فيرب، عندنا connaître nous connaissons وعندنا aimer. صافي شنو غنديرو ne هذا بعدا نوكو ني سيون ياك، وعندنا ايمي كي ام. شنو غنديرو كي ايمي ا اي او ان تي. صافي شنو الجمله الثانيه tu veux ramasser ces ordures. tu veux le verbe vouloir غنديرو في l'imparfait شنو تعطينا tu voulais ياك، شنو غنديرو a i s terminaison. il fait beau temps هذا le verbe faire. il fait beau temps شنو غنديرو في l'imparfait il faisait ياك a i t. il faisait beau temps. on vient souvent à la plage يعني كنجيو دائما الى الشاطئ. le verbe venir on شنو غنديرو on venait à été. ça fait souvent à la plage. c'est la fin de cette séance et la fin de la page 69. à la prochaine séance ان شاء الله.